akorerete amang'ana amabe amang'ana agerete tobwatererere binene na abanto ba Nyamira ase eng'encho out of ase abanto abwo babete involved abanto 8 nigo basigetie amagima abo instantly abanto aba 8 tayari ibare ase chinkendu nabo igo abanto bande 5 barase ICU amabera atorora amabera gusaba bari ase ICU barigeni gose mbairamie obogima bwabo nabere egento kiogochania okonene ase eng'encho bono chifamili chiasire na abamwabo chibwate amagomba amanene na inche buna mu county nabeire ngobwata mono barabwo ase eng'encho ya amariga yokorera abanto baito ababeire bagusiria amagima abo naende aba nabanto abange ase bwango iga twabere tokoigwa bakura ase achari aiga seito Nyamira bono nigo nare gosaba n'omogambi bwa orogongoro banto baito mwensi piase mwabeta moigete tobwate abanto ICU kenderera kobasabera nabo igo bari baito basiririe amagima sabera chifamili echi ekiagera nigo yabeire mogasekano omokong'u abanto baito babere bagosiria abande baetanetie oyomo ase efamili aina bara magiana manene bono nataka nkwane ikiagera mumanyete tumefika wakati wa msimu wa Krismasi kuna heka nyingi abantu bono nkotara bare chua abantu bakuru ase town abantu bakuru ase risabu kogenda gochoinia abamwabo ase gencho basharekea chintare bacheito nomatenga bono iga nari nari mumatere peak mokumenyoka mokurigia abantu ase gencho okorigia biashara byenu lakini nende twara kubasaba kamuranje chintare bano chiogo yebwe trailer no chiogo yebwe pick up no chiogo ye personal vehicle no bane ye passenger vehicle chire para kamuranje machika arimo gosoma ngabwikaini bona ari kubasarura kamuranje mubwatie machiko ye para